بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، aijja biiznillah azza wa jal murdare dofon goronor ahkam boyan gorim biiznillah azza wa jal. Toi cúru gorídde foila ek nombor mazé murda musolman ók, kafer ók, kafer ók, musolman ók, dofon gora foré, gat kuriyaré hoboror mazé dofon gora foré. Insán de tolla, insánor uggwá Allah azza wa jalla ikram diyé. Insánore Allah azza wa jalla oinno makhlukattú ikram diyé tolla. Musolmanore dofon diya foré de hono boli. Kaferore dofon diya foré de yiánor mazé dolil ki bole? Ali radiyallahu anhu baf Abu Talib, Nobi sallallahu alaihi wasallamor sasa, zeéñtte mori giyói, Ali radiyallahu anhu hoódde, "Ya Rasulallah, tuáñr gumra sasa mori giyói, hone gara dibo?" Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde Abu Talib, Alire hoódde, "Zaiyaré tui gara dibo za. اذهب فواره." Hoódde tui zaiyaré gara digói. Toi zeéñtte hoiyé, Ali hoódde, "Ya Rasulallah, إنه مات مشركا." Hoódde, añár baf de moijjé de mucrik hálotor mazé, kafer hálotor mazé moijjé. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, "اذهب فواره", tui zaiyaré hoódde gusol de goi, en hoiyé. En óile hádis ibáttu kaferore yó dofon diya foré de yián zani nilam. Endilla jonge Bodoror mazé kuffar Kuraic zin dhoóñr dhoóñr goddar ókkol asé, inore hári félaiye musolman ókkole. Nobi sallallahu alaihi wasallame hítarare uggwá kuar mazé hítarare dhali diya faiye. Hítarare dhali diya faiye. Te baade ottú miçi, fattór iín zafai diya faiye. Lekin dui nombor masala, kaferore musolmanor fúañti garai no fare, musolmanore kaferor fúañti garai no fare, jaiz no. Bolki musolmanore musolmanor fúañti, musolmanor hoborstanor mazé, kaferore kafer ókkolor fúañti, kafer ókkolor hoborstanor mazé. Yián Nobi sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé endilla accíl, aijjó endilla soli aiyé de, yiánor mazé hono dolil diya no forer. Yiánor mazé dolil asé, dolil hono diya no forer. Toi endilla sunnot de ki, musolmanore garon nan hoboror mazé, hoborstanor mazé. Yani gaa gaa ekkán zagar mazé moijjé de óile manúic uggwá musolman, manúic ibáre musolmanor hoborstanor mazé jonaza forai baade dofon don nan, yián sunnot. Zodi no fare de óile, iyóttor mazé ibáre ziyór mazé mojburan gara diya foribo, jonaza fori baade gara diya foribo. Lekin Nobi sallallahu alaihi wasallame hono uggwá musolman moille jonaza fori baade Baki makbara, hoborstan ziyán asé Modinar mazé, héçe gara dito. Sahaba ókkolore gara dito. Yiántu buzá za de hondilla sunnot de ki, musolmanore hoborstanor mazé musolman ókkolor mazé gara don nan. Illa Nobi sallallahu alaihi wasallamor ekkán khususiyot asé alok. Nobi sallallahu alaihi wasallamor khususiyot ki? Nobi sallallahu alaihi wasallame ziyór mazé moijjé, iyór mazé gara don nan Nobi sallallahu alaihi wasallame, iyór mazé gara diya foijjé. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam moijjé de hoçé? Nobi sallallahu alaihi wasallamor góror mazé, Aisha radiyallahu anhar kamarar mazé. Yián hás. Oinno maincé moille nizor góror mazé endilla gara di no faribo. Endilla honó uggwá musolman moijjé, dhoóñr uggwá alem, dhoóñr uggwá ustad, dhoóñr uggwá buzurgo, mosjidor bazaiya hobor banaiyaré, mosjidor bazaiya hoborstan banai, mosjidor fisóttu goríyaré, nisóttu goríyaré, endilla gara don nan, izzot goríyaré, ehteram gorí, iín golot. Iín ejazot nái. Nobi sallallahu alaihi wasallam ore yián to hono dolil nai Allah buli. Kiyólla hoile, Nobi sallallahu alaihi wasallam ore hás de kiyólla hoile, Aisha radiyallahu anha hoódde, zehetu niki Nobi sallallahu alaihi wasallam wafat óiye, tor bade tará sahaba ókkol ektelaf óiye, Nobire hore gara dibo. Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu hoiyé de, etkunor mazé, añí ekkán Nobi sallallahu alaihi wasallam ottu hotá fúinni de, aijjó no fare. Keén hoiyé de? Hoódde, ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يجب أن يدفن فيه. Hoódde, honó uggwá nobi Allah Azza wa Jalla dofon, Allah Azza wa Jalla íbare moot goré de, ziyót mazé niki Allattú íbare hoódde dofon, yáni Allattú íbare dofon goré de mone hoó. Yáto íbare yó mazé hámaká dofon gorá foré. Hoódde yó mazé Allah Azza wa Jalla nobi íbare moot goré. Eén hoiyóre te sahaba ókkole hotá fúniyóre Nobi sallallahu alaihi wasallam ziyót mazé moijjé, kamara yó mazé gara diyé de. Te yiántu ekkán mosola añí boyan goittó honnán, hodún zagar mazé hodún bála bála maincé, alem ulamare, endilla buzurgane din ókkolore izzot goríyore, ehteram goríyore, tará morile do mosjidot bazaiya, hobor banaiyore, ere dofon gora, mosjidor hodúne muúntu gorí hobor bana, hodún dhagottu, hodún mosjidor fisor dhagottu gorí. Toi yián ekkán Nobi sallallahu alaihi wasallamor hono sunnotor bútore no, ar yián ekkán zoriya bone, zoriya bone de, muúntu zaiyóre ítarar hobor ínore tazim goron, ar tazim goitte goitte ínore iddur mazé hodún maincé foóñsai fela de, hobor ínor mazé bout cirikor, bedator, endilla kuforor hodún muamalat maincóttu zaher ói zagói. Hétolla mosjid loi hobor loi dure raká foré. Mosjid loi hobor loi dure raká foré. Hás gorí hobor zodi mosjidor mehrabor muúntu zodi óde óile, íba bilkul ulama ókkole ejazot no de. Te endilla arekkán mosala, cóhid ókkol, lorair mazé musolman cóhid óiye óile, hoóde ítarare hoborstanor mazé garai diya no foré. Ítara ziyót mazé cóhid óiye, iyót mazé garai dile ói zagói. Íbar dolil ki? Nobi sallallahu alaihi wasallame Modina Córifottu kuffar loiyóre uggwá lorai goríbolla neille Jabir radiyallahu anhu hoódde, ere añár bafore, ar endilla añár moore, hoóde añár fuaye uggwá uñçor mazé loiyóre, ítarare mora faiyé de kintu leinne. Makka, Modina Córif mazé Bokiyar mazé gara dibolla. Yáto Modina Córifor mazé hoborstanor mazé gara dibolla, mokbarar mazé, etkunor mazé uggwá manúice aiyóre hoódde, abas diyóre, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñrare hoiyé de, amor goijjé de, tuáñra murdaginore wafes loi zogói, ziyót mazé tará cóhid óiye, iyót mazé gara goi. Eén hoi, zettín fúinni, hoóde añára wafes loi giyói, tará ziyót mazé cóhid óiye, iyót mazé gara giyói. Te endilla arekkán mosala, mora maincóre dofon donnan hodún ottór mazé mokruh. Zeén niki Nobi sallallahu alaihi wasallame formai, hoiyé de, حديث عقبة بن عامر: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا. 3 gonthá, 3 gonthá Nobi sallallahu alaihi wasallame añáráre mana goittó. Inor mazé nomás forónnano, endilla mora maincóre dofon donnano. Enole iyót tuáñr janaza forónno mokruh, lekin maincóttu Thaim hóre de fare de tolla, yáto mojbur ói zagói tolla, ei hísabe jonaza fore dua. Yían añára Cékhul Islam Ibn Taimiyya hoódde, Imam Cáfi hoódde, yían hoódde zawatul asbab. Asbabor sobob loiyaré ói de tolla buli hoódde jonaza fori fare. Lekin noforon nan jonaza ehtiyatan ottó inor mazé afdal, kiyólla mokruh de tolla, mane haram no, mokruh. Ki ki? Hoódde bel uçíbar somot mazé, bel uçíbar somot mazé yían bel uçíbo de hotukkún fán, hoódde hatta tartafi. Yáni ek hát uçá fán. Endilla zuhuror azan dibar age, thík duñjjó dua bel asmanor fúañr mazé óde, hétukkúnor mazé yó hotukkún fán bel ekkíni gorí héle fán. Zuhuror azan ottó fán ide. Endilla asor ottór mazé, bel gólibar ottór mazé, zetukkún fán bel no góle. Toi zodi zorurotolla endilla maincé ham horos ó, endilla mojburan zodi gara foijjé de óile, jonaza fora foijjé de óile, ói zaibo goi, haram no, lekin mokruh. Mokruh ttu basi faille bála. Endilla arekká mosala, ecár baade raitta murdare dofon don no mokruh. Nobi sallallahu alaihi wasallame sahaba ókkolore yían raitta dofon goron nan, yían tarare nafosón goijjé. Toi illa hoóde manúic íbare zodi dinor mazé, yáni bel gólibar age nomaz jonaza forai de óile, lekin zodi mojbur óde óile, dofon diya fore de óile faribo. Kiyólla íba ono aijja haram no, mokruh. Kiyólla, íbar woja ki? Íbar woja óilde ki, raitta óile manúic íbar lói jonaza foribálla buli manúic hom fa za. Ar íbare koborostan mazé zaibálla manúic, íbar fúañti ín hom fa za. Toi zehetu niki maincé jonaza beci fori fare, ín jonaza mazé fúañti zaiyóre koborostan mazé zai fare, toi dua gorí fare, yían ekkán beci bála. Ín dinor mazé hásil ó, yían Allah buli. Toi raitta zodi mojbur dofon diya fore de óile jaiz de, kiyólla hoilé hátta batti loiyaré koboror mazé lama foillé yó. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu hoódde, Nobi sallallahu alaihi wasallame manúic uggwáre koboror mazé raitta garai diyé, ar koboror mazé foór goijjé, yáni serak loiyaré. Toi endilla sunnot de ki, koborore mur goron mikká, zeto mur gorí fare, eto bála. Zeto mur gorí fare, eto bála. Ulama ókkole yíanor mazé ektelaf asé, mur hoddúr gora fare, dóro masalan ek hát ne hoddúr. Lekin mur hoóde íba uggwá saá cúti mur goron. Saá cúti mur goron, kiyólla muúntu zor dile, dhoilto laile, kessú óile, mirittu uçí no zaibo. Mur goron ar koborore fatariyo, lambaiyo, dhoóñr goron. Ar koborore cúndor goron. Cúndor gorí goron. Cúndor gorí koboror mazé dofon don. Te yíanor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde hondilla, jonge Uhudor mazé sahaba ókkole zettí niki cóhid ói giyói, te ítarare gara dibálla buli sar, Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, "احفروا وأوسعوا وأعمقوا وأحسنوا." Hoódde tuáñra gat kuró, dhoóñr goró, mur goró, cúndor gorí, mozbut gorí, cúndor gorí dofon do. Kobor cúndor mozbut gorí tuáñra kuró. Ar "وادفنوا الاثنين والثلاثة في القبر وقدموا أكثرهم قرآنا." Dui zon, tin zon hobor no kufat yó do. Yáni manúic beci moijjé de óile, yáttu mazé hobor hom de óile, uggwá hobor mazé hobor dóñr gorí dui zon, tin zon di fare. Lekin ki, hor zene ki, Kuran beci foijjé, fonna beci foijjé, Kuran beci foijjé, ítara agottú do. Cúruttu tará agottú do. Wallahu a'lam. Ar kessú boyan asé de, ar uggwá dorosor boyan gorim.